Richtung auf der Dampfbla, oder was? Die erste. Meine aktiven Zeiten sind ja länger vorbei, aber es läuft noch, es ist wie Radlfahren. Ständig Steine im Weg gelegt. Wir haben jetzt was machen müssen, weil es ist einfach nichts mehr passiert in der Vereinsgeschichte. Ja. Also ganz wenig. Ganz wenig. Irgendwann haben sie einen Teddybären davor geschoben, dass sie ganz fein raus sind. Ja, die Vorstände. Das ist typisch Berlin einfach. Typisch Berlin. Nur Party. Dampf, Dampf, Party, Berghain. Ja, gut, nochmal zum Thema Dampfplauderer. Natürlich haben wir jetzt die Vorstandschaft wieder an uns gezogen, weil natürlich von Berlin nichts kommt. Da passiert nichts. Muss wieder zurück zum Ursprung einfach. Die kommen jetzt wieder zurück zum Ursprung und das Krasse ist ja das. Wir haben ja schon einen Dampfplauderer des Monats. Ja. Den werden wir heute auch noch sagen, den werden wir heute noch vorstellen, später in der Sendung. Muss noch spannend bleiben. Und was wir natürlich auch machen wollen, wir wollen ein Vertrauensvotum stellen. Ein Vertrauensvotum wollen wir stellen. Ich glaube, dass die anderen, unsere Mitglieder, auch nicht so zufrieden sind. Ja. Da werden wir dann auf Facebook Abstimmungsmöglichkeit machen und der, was halt mehr als 50 Prozent hat, genau, der wird dann wieder den Verein an sich reißen. Und dann wird wieder dampft ohne Ende. Ohne Ende, aber demokratisch natürlich. Ja. Also wir werden auch mehr wieder regional dampfen. Viel regional und nicht mehr so überregional. Das bringt nichts. Ja. Man muss immer an der Wurzel anfangen, immer am Standpunkt selber arbeiten. Storchi, Vorstandskollege. Ja. Jetzt ist es soweit. Jetzt ist es soweit, jetzt stellen wir euch den Dampfplauderer des Monats vor. Und zwar ist das. Oder des Sommers vielleicht. Luke from Canada. Luke, you are Steam Talker of the Month. I feel very happy about this. Okay. I knew if with determination I could become the Steam Talker of the Month. I worked hard. He worked very hard. Worked hard. You know what? When people were being silent, I said, "No." No, don't be silent. Just gotta talk. Just gotta say something. Dampf. You have to steam every day. Just got to, exactly. Silence is the enemy. Steam is the solution. Ah, that's good. That's good steam. Yeah. So I made sure that when I was alone, I'd say, "I gotta find someone and I gotta tell them about a dog I used to have or a shitty job I used to work." And I knew that they wouldn't be interested, but that was not the point. The point was, I wanted my face on the wall. Steam Talker of the Month. My mom will be so proud of me. I'm really excited about this. I thought I'd be famous one day, and I didn't know it would be from my talking. I wanna say a shout out. Shout out. Shout out to all the guys back home in Lithuania. I really, really appreciate all the work you did making all that borscht for me that one time. And Australia, I hope you're still good down there with all the sun. I wanna say a shout out for fitness in general. Today I'm gonna be very strong and fit, and hopefully I get to see, you know, ATM make music in the future. And when I'm there, I'm gonna steam like you wouldn't believe. I'm gonna talk as much as I can. Yeah. That's what Dampfplauderer do. You know, and people just keep speaking this weird, obscure Germanic language. They're just blah, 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 and this weird, wherever I go. And I always think they're talking about me. They just look at me like, and they say something in Bavarian. And I'm not really learning this language very fast. But Luke, can you speak also some German sentence for the Bavarian people? Oh, yeah. Dampfplauderer? Ich haben groß Lieben für Radiesas. Radiesas? Radiesas. Radiesas. Ich haben lieben Radiesas. Hear me, ich liebe dich. Ich sehr liebe dich. Und du magst sehr gut essen. Ich mag schlafen mit Knödel. Alles Knödel. Ich schlafen mit Knödel. Und morgen ich essen, ich schlafen, ich essen. Alles mein Life. Ist gut. Aber du nicht sprichst Englisch. Ich nicht sprichst Deutsch, aber Deutschland nicht sprichst Englisch. Aber it's Deutschland, you know, it's Bayern. Ja. Was, du brauchst machen Fitness, for fuck's sakes. More fitness every day. If I can say one thing, it's always have fitness. Magst du? You want some? That's all I have to say on the matter. Okay. So thank you. And peace. Ja, Leit. Bye, Mom. So sieht ma das halt wieder. Da san die richtigen Leit wieder an der Macht und schon läuft es. Also noch net, mir haben das Vertrauensvotum, stellen mir heit erst. Stellen mir heit erst. Ich hoff, dass ihr da eich dann aa einbringt. Und muss sagen, jeder, der net wählt, der soll dann sein Maul halten. Genau, wenn später dann nochmal Kritik kommt, wollen wir dann nix hören. Okay, soweit, so gut. Regional. Regional und überregional. Genau, über Bayern. Über Bayern hinaus. Dann Steam out. Ja. And peace. Nice. Hello, I'm Luke, and I'm joining you again for the first annual Strongman Contest between a beaver and a bear. And Grüß euch. Grüß euch nochmal. Also wir haben es ja jetzt schon in Facebook angekündigt und das wird jetzt das Wochenende auch mal durchgezogen, dass wir ein Vertrauensvotum aussprechen. Das heißt, dass wir sozusagen euch fragen, wer das alles leiten soll. Ja, fragen wir euch. Ja, weil wir sind jetzt auch mit dem Radl so mal da rumgefahren, dass wir halt mal wieder sehen, was regional da vor sich geht. Und wir werden das jetzt auch alles regional halten. Also Berlin ist raus aus der Scheiße. Berlin ist raus. Und ja, Otteling und Hunzenberg wird das übernehmen. Wird das komplett übernehmen und also es gibt da nur uns zwei zur Wahl, sonst, sonst gibt's keinen. Nein. Also es ist aber alles demokratisch. Nein. Aber ihr könnt entweder mich oder ihn wählen. Also eigentlich beide. Aber dann wissen wir halt, wer der Vize, wer der Vorstand ist. Ja, genau. Also ich wär gern Vize und Büroleiter. Ja. Aber das liegt in eurer Hand. Das liegt aber in eurer Hand. Aber wir werden noch Abstimmung auf Facebook machen. Facebook. Kann jeder dann dazu was machen. Auch was liken mal. Einmal über liken, mehr liken. Wir wünschen uns einen Doppeldaumen nach oben. Ja. Thumbs up. And yeah, for the English people, we say steam on, you know? Let the steam up. Well, that was interesting. Servus, grüß euch. Wir machen mal Sport, dass wir euch gut vertreten können. Muckis. So, grüß euch nochmal. Servus miteinander. Also, wir sind jetzt unterwegs, regional. Ja. Schauen wir uns den ganzen Dampf mal an. Aha. Natürlich ist es für uns, es ist Arbeit. Das sieht halt keiner. Das ist Arbeit direkt an der Front, direkt am Menschen. An den Menschen, dran, Dampf. Sicherlich. Wie gesagt, das Abstimmungsvotum wäre ein Riesenthema. Ja. Beteiligt euch zahlreich, schaut, dass ihr ein bisschen was macht. Das kann jeder mitbestimmen. Jeder mitbestimmen. Wohin der Dampf geht. Wo soll der Dampf hingehen? Ja. Geht er auffi, geht er obi, hinten, viere? Regional ist cool. Regional ist cool. Ja, ich bin jetzt auch wieder zurück. Wieder da und jetzt geht's wieder los. Echt heftig, was wir machen. Und nachhaltig auch wieder. Sehr nachhaltig. Ja, nachdenklich. Nachdenklich und nachhaltig. Ja. Steam on. Steam off. Well, that was interesting. Beschäftigt in letzter Zeit und hat sich aber jetzt Autotune oder Autotuning? Autotuning. Hat sich aber jetzt auch wieder Plattenspieler gekauft und meint, dass er wieder auflegen kann. Und er scratcht da ein bisschen besser wie ich, muss ich sagen. Okay.